Миннап тұрғаны қадан, Урғыла 1000 йыллық үміт, һәм 1000 йыллық адап. Сәсілеунан йығанға шатлық ұсқындары, һәм ұлтырып қала түпке қайғы ұшқындары. Халқым бар, тарих қырынан үтмәс қамғақ түфлі, кіскей ул. Тик тығып сырмалған, қаты йымғақ түфлі. 1000 йыл бойы үден-үде сырмаған шулай, һәм тиз генә үтелергә самаһы юк буғай. Бұлар бізге қаршы ғына тұра. Сания тиз туғын ұсан, ұсал тілі бісе. Ундайдар турахында тілі үгізді үкіртіртеді. Көңілі ізгі оның, хайлә мәкірдің не екенін де білмей. Шәхидиһә, тілхіз тішхіз юашады. Бик асуы келгендегіне қатынына, яки хәтірі қалған башқа біреуге янап қуя. Әйттім халдың бұлыр тей. Неме әйтерін санияла, хәтірін қалдырған бүтендер де біле алманы. Ошы сірін ол ашын ашап, яшын яша біткәс үҙе менән әхиретке алып китте. Үҫмер сағымда ауылда яшәгәндә мин уларға еш күрә торғайным. Иртәнсәк бер ингәндә Шәһит ағай итек кейеп маташа, Сания еңгә һауыт һаба юа ине. Уртансы улдары 9 яшьлек Хәмит 5 мәтенең бер еңен кигән көйө ишек төбендә баҫып тора. Уны ҡайҙалыр йомошҡа ебәргә итәләр ахырыһы. Тегеһе ашыҡмай, тиҙерәк ҡуҙғалыны тим, шайтан арбаһынан төшөп ҡалған тиҫкәре нәмә тип, тулына Сания еңгә. Ҡулын дүртәү, аяғым алты түгел шул. Берегеҙгә лә инәлмәҫ ине. Бар, йүгер, тиҙ үк. Ышламайым да, тималай. Тимәк елдәр иткән үҙ айына, ҡар яңғырҙар яуған болоттан, шағир инанған тик мәңгелеккә, фанилығын шуға онотҡан. Эй, адашҡан ваҡыт, ҡайҙаһың һин? Әҙәм һине йәнә табырмы? Ҡабатлайым торам да, ниндәй быуат бөгөн урамда? Ел дауылы ниндәй быуат һуң был? Булары буҡ тауҙы тыуғанда, дөрөҫ икән етә тейеүҙәре, 9-ҙағы ҡылыҡ 90-ға. 90-да ла ҡылып бөтөрмәне, бар гонаһын, барлыҡ сауабын. Хисап көнө еткәс бәйнә-бәйнә, тарих үҙе алыр яуабын. Беҙ үҙебеҙ хөкөм эйәһе лә, үҙебеҙ хөкөм аҫтында. Үҙебеҙҙе гел ҡараға манһаҡ, алда кем һуң беҙҙе аҡлаһын? Килер замана ла беҙгә эйәреп, бар тарихты артҡа тапмаһын. Аллам аҡлаһын. Инеш, һине йөрәткән ти, салыш ҡабырғанан. Әйтерһең уға, шунан йүнле нәмә табылмаған. Дөрөҫ түгел. Һине мин яраттым. Уттан, һыуҙан, нурҙан, бөтмәҫ хыял, һүнмәҫ өмөттәрҙән һәм моңло бер йырҙан. Ғазап ҡуштым, йәнәшик өҫтәнем, әскелттем, тәм һалдым. Шатлыҡтарҙың ҡәҙерен белеү өсөн бираз ғәм һалдым. Айҙар, йылдар буйы һине шулай бер ҡыламын. Һыным, рухым камилләшкән һайын, һинән тартынамын. Ғашиҡтар, һеҙгә өндәшәм. Юҡ-барға йән ҡыйнашмағыҙ. Боҙолошоу сирек әжәл. Әжәл менән һынашмағыҙ. Араларға ышанмағыҙ, ваҡыттарға таянмағыҙ. Айырылышыу ярты әжәл. Әжәл менән шаярмағыҙ. Ә шулай ҙа һөйөү барҙа төҙәлмәҫтәй яралар юҡ. Һөйөү һүнһә,
Кеше үлә. Әжәлдәрдән саралар юк. Һин тотаһың беләгемдән, инде тайдым тигәндә, туктатаһың күз яшемде, инде танды тигәндә, яндыраһың танһыгымды, инде канды тигәндә, терелтәһең йөрәгемде, көлгә калды тигәндә. Быелгы көз шундай суак килде, көндәренә карап күз камаша. Гүл-емештәр кабат сәскә атты, сәскәһенә карап күз камаша. Эй, шатландык, шашып хайран калдык табигатьнең сихри кудрәтенә. Мин шатланып хатта бер йыр яздым, көҙөн аткан сәскә хөрмәтенә. Ошо көҙҙө сал ир ғашиҡ булды. Үҙе бойоҡ, үҙе ҡыуана. Беҙ ғәйепләп көлдөк, аҡыллылар. Йәлләп иланы тик дивана. Дошман үткәс тапап илдең сиктәрен, ҡысҡырҙы ватан изге яу уранын. Шул уранды ҡабатланы Уралым. Күкрәп килде ул көн беҙҙең яҡтарға. Башҡорттарым, атланығыҙ аттарға! Ошо хәтәр сәғәт, хәтәр көндө беҙ, 300 егет бер ауылдан көллө 300 ат йәрләнек иң дандарын, баҫҡан саҡта осҡон уйнатҡандарын. Оҙатты ил, атайҙар башы имәне, көйгән йәрҙәр ҡалабыҙ тимәне. Илап-илап бирмәнеләр анттарҙы, тик маңлайҙарын үптеләр аттарҙың. Яш көйөнсә ҡатып ҡалды әсәйҙәр, сөнки шундай йола йәшәй Рәсәйҙә. Егет китһә яуға хаҡ эш менән, сылатмайҙар уның юлын күҙ йәш менән. Үле ҡалһа, аты ҡайта бер урап, аты ҡалһа, даны ҡайта яңғырап. Шундай юлдар үткәрҙеләр Рәсәйҙә. Шул 4 йылда сәс ағартҡан әсәйҙәр. 300 инек бер ауылдан көнлөбөҙ. Ҡайтып ишек ҡаҡманы 150 Тупраҡ булды уларға яу яланы. Тик булманы хәбәрһеҙ юғалғаны. Мин ҡабаттан тауар булһам, шишмә була тауар инем. Солтар, наҙлап ҡына аяғымды яуар инем. Солтар, наҙлап ҡына аяғымды яуар инем. Генәргә генә түгел, генәргә табынамын. Осҡан саҡта ҡапыл һүнеп, аппаҡ көлгән Көлгә ҡарап тапҡыр һүнеп, ҡырҡ тапҡыр ялайымсың.